Pok 19, Yesu kai Lasaru. Sin Yohan Kri win jan, blak dang 19, blak de 1, blak de 3 cham bu 9, blak de 17 cham bu 44. Me la tu i u che, i ju Lasaru, an ji gei seu un, an mu tu i ka jong Betani, ka jong Betani din, mu ka jong di goi, Mari kai Mata, u pi u wa. Ko mu ba jen, Mata kai Mari ji sui i hao klang, ta an chau da, chau knya, che pang ka me, mai chau dun, an gei seu un, bơ yeu tngau chau Yesu ta kyo din, an chau ji da. Seu le din, an au mu ma seu nang Kapenyom, an mu seu cha nang lơ phung sre chau phra. Ko lưng seu din, i mu phung sre kon chau phra nin ma, nang lơ deh pok ha. An chau ka me a khai, ke u pi u wa oi che. I mu Mata, Mari kai Lasaru, ko mu ba jen, bơ yeu tngau chau Yesu ta khao Lasaru gei seu un, an chau ji goi un bo pa din, di goi an piai e sa ngai. Bơ hao chom chau Yesu ta pa din, an chau ji yeu na la, i hai ti wun Lasaru pa tham pheu ka bơn phôn sa ngai. Ka jong Betani din an khnyan lơi bang e lak da lang Yerusalem, Yuda ke ma deh chom gun po a khai, pa Mata kai Mari, cha nang phim noh kai, ko lưng wa i mai kai yom hao. Bơ yeu tngau Mata ta chau Yesu hai deh chom, an ji lai leh hao po cha nang ngroh an chau. I mu Mari a khai, ji gei ak goi un pa khlep. Mata ji da ta chau Yesu, chau knya, sa mai chau ji goi un la pa nin a khai, wa au nang au yom cham. Bai bai ma, chang nai nin ma, au na un chau phra nang ren deh du, ga sing mu pang man mai ta an chau. Chau Yesu ji wi da ta an, wa mai nang wi yai im deh bo da yom na. Mata ji wi da, au na ơ, an nang wi yai im deh bo bơn mu ta sngai ta hoi do i, i mu sngai ta i yom ke wi yai im deh. Chau Yesu ji da la ta Mata, au mu i ren deh tu i wi yai im deh da yom. Mu bo i deh a sak ha. Che i nyem au din, an bai yom hao cham ma, an nang im hao ha. Ga sing mu ke i a sak im, i nyem au ke pa pe meh din, ke nang au meh ma yom. Me nyem la pang da au nin. Mata ji wi da, mu ơ chau knya, au nyem ơ, mai chau mu po Mesia, i mu kon chau phra, an i leh deh teng kam pha nin ha. Wai hoi da Mata ta bai jen, an ji wi pha pa khlep, ji te deh la, wa i pen an i mu Mari. Ji phu pha klang da ta an sra hai deh chop, an gi mo mai ko. Bơ yeu tngau Mari ta kyo tai le din, an ji knet yai hao ju po pa an chau ha. Khayam jen i mu chau Yesu ji nyam lep ma pa kheng ka jong, an chau tŭk sing gei goi lơi pa di deh nroh Mata ta an chau din. I mu Yuda ke i goi kheng khlep ke i deh phim noh Mari ke kdin, ke ji yeu Mari knet lai leh hao bai jen, ke dung mu an nang hao yam pa tham pheu, ke ma hai to hao do po la bon an ha. Bơ hao cham Mari ta pa di goi chau Yesu din, an ji yeu po an chau, an ji ak skyu po la ai, jon an chau ji da la, chau knya, sa mai chau ji goi un la pa nin a khai, wa au nang au yom cham. Bơ yeu Chao Yesu ta Mari gei u yam, i mu Yuda ke, i to de. La bon an ke din ma, gei u yam ba jen. An chao chi pen no de, no joh po a khai ha. An chao chi mo da. Pa me pe hao ti wun an. Ke chi wi da ta an chao. Mai chao knya chi de tơ hang. An chao ma, em ngai kap tơ klu joh po ha. Bơ̆n jen Yuda ke chi da po tơ hang. An kmeh yau Lasaru a khai di. Bai bai ma, kheng ke kdin, mang klak sam da cheh nin. An be cham ren de, cheh i ngai a, wi yeu tơ de. Ko, i mu Lasaru ma, an nang be un, yo ren de nang kap bu ya. Bơ̆n jen, khen chao Yesu hai wi pen bu, no joh po a khai. An chao chi hao ju la pa tham pheu, tham pheu din, mu tham pheu pang da ta mao dang bi wun kơteo lep an. Chao Yesu chi da. Te lai deo wun mao din na, Mata i mu pi cheh i yom din chi da. Chao knya chang nai nin an nang hai u am hoi. An yom hao kap bơ̆n la phôn sơngai ko. Chao Yesu chi wi da ta an, au mu hư, au hai klang un ta mai. Sa mai nyem a khai, mai nang yeu po phung sale chao phra. Ko mu ba jen, tơ i ke ma. Hai lai deo wun po mao din ho, bơ̆n jen, chao Yesu chi sing geh tơ hok pha pa plon. Chi da, ơ kun chao, au khuê tang ke chu mai chao a khai na, ko mai hai tơngiao de kioh man au. Au na, ơ mai chao tơngiao de po kioh man au ton bok. Bai bai ma, au man su, ba nyen mu, cha ke i goi pơnin, nang ke nyem na, mu ta, mai chao tôn leh de au ha. Wai hoi da an chao ta bai jen, an chi ong pao dang dang da, Lasaru, yoi, lai leh de. Bơ̆n jen, cheh i yom hao din ma, hai yoi leh de po, to ta bai bai. I da tak pai un jon an kai, tai an ke. I mu tak pang pai un tơngai an ke ma, sing gei goi lei bai jen, chao Yesu chi da ta ke. Kah de pha, ta an chi pleh de an hao na.